Kintu TPF no bubagra khoma khai phano, bubagrani sengkrak Tiprasa rok TPF no kundino khoma khaikha. Norok je bis dakha chini sago, o bis te komorliya srai srai, abo sana thango. Patal Kanya khwnai narwkdi no. Ang nono open challenge o. Nwng jodi thik thik leader kaham dophani bagwi samung khainai khe, ang nono open challenge o. Nwng Asrambari, Sabis Asrambari o mass gathering khainai pari. Nwng jodi bwrwi hinkhe, ang nono open challenge o. Asrambari o nwng, Sabis Asrambari o nwng program khainai pari. Ang nono srai srai sana muchungo. Srai srai sana muchungo. Nono last and first warning. Amo hai jodi bubagrani mokolni teisa muktwi khiklai kai, porinam bahut kotor wnglainai. Srai srai sao, porinam bahut kotor wngnai. Chini bubagra kun saya phano chwng bubagrani bwsa. Chini buphano opoman khaimani, mokolni muktwi khiklaimani, chwng siring siring khe nasik tongla. Aboni jobab TPF ma rinai. Chwng Tipra Motha, 19 dopha Tiprasa, nini thani nanai. Srai srai kok sao, Palakhuni Jamatia, huisar, be careful, nwng sabdan khai tongdi. Phung kaham, joto lukurokno, kintu tini khe ani bagwi khe belai khe phung hamya, tamo hinmani miya hopung thwi maliya. Tamo bagwi thwi maliya, aboni karon bo sao no, norok nukha na miya o je TPF rok human rights je khainani hinwi je patimung patiri phaikha, chini TTAADC ni, chini Khumpui ni thungnuk nokni o bwskango borok miya o human rights je khaina phaiya borok, miya animal day se khaina phaiya borok. Borok jodi human rights je khainani phaiya kai, bong thani da, ruwa, godal, bothi, degar, chago tongla khamu. Borok puila ni hoitra plan khai phaio. Borok plan khai phaijak National Party, CPM, BJP ni dalal rok. Borok chini bwskango chini program tongo, youth festival tongo. O youth festival no borok disturb khaina bagwi miya human rights ni mungwi borok a jaga samung sitra khaiwi chuno chini bwkhano change khaina bagwi phaio TPF rok, dalal rok. Borok human rights de khaina pha kai, bong thani kun thani weapon tongla khamo. Borok human de ya, borok animal de se khaina phaio. Miya je borok bubagrano, chini hani bubagrano, borok je babe ottachar khaikha, daga choba khaikha, kok hamya saka, bubagra TPF rok khoma khai phano, bubagrani sengkrak rok TPF no kun dino khoma khaiglak. Srai srai khwnai narwkdi Palakhuni Jamatia. Nono ang sana thango. Nwng miya o chini Tipra hasteni Tiprasarokni bwkhao je bij dakha, o bij kun dino phano chini bwkhani te komorliya. Chibo khomchalai phano bij kakya hai. Nwng je babe chwngno bij dakha, o bij chini bwkhani kun din phano te komorliya. Chwng sana naio, bubagrani mwkhango kaisa chwng muni mui nana bagwi se Tiprasarok hajar hajar jani mano. Nwng o bubagrani mokolo muktwi khiklaikha. Kebo khoma khaiglak nono TPF, Palakhuni Jamatia tei nini bodol. Nono ang srai srai thana nango. Nwng tamsa Bangladeshi go back himwi sao. Bangladeshi go back hinwi simi no Bangladesh ni against o fight khaiya. Nwng pala kwrwi, nwng kami kami Bangladesh go back hin tongo. Nono ang open challenge o. Nwng jodi no thik thik dophani bagwi, Tiprasani bagwi samung khaina khai, nwng asta bolo phaiwi Bangladesh o go back hin phunuk phaidi. Masa phano TPF ni borok no kwthang kiphil kai, ang guarantee rio. Nino para para kami kami gurugwi Bangladeshi go back hin tongma glak. Nwng Astabol moidano mass gathering khai, je dino Bangladesh go back hinwi chirikhom manai, o dino ang nono salute rinai, Patal Kanya Jamatia and Palakhuri Jamatia. Nwng tamsa tei kok silchao? Tipra Motha bo TPF no hinai. Khwnai narwkdi srai srai khai. Tipra Mothani sengkrakrok tabukbo buna chengya kho. Nokni hai TPF ni maknwi makthamrokno Tipra Mothani borokrok buna nangya. Tipra Motharok khuktwi musuino chini khuktwi phano nokno suklogwi bwthai mano. Khwnai narwkdi srai srai kok. Ang saimano, saje salsa TPF Tipra Motha phaina nangnai. Guarantee rio norok phaina nangnai. Kintu TPF no bubagra khoma khai phano, bubagrani sengkrak Tiprasarok TPF no kundino khoma khaikha. Norok je bij dakha chini sago, o bij te komorliya srai srai, abo sana thango. Patal Kanya khwnai narwkdi no. Ang nono open challenge o. Nwng jodi thik thik leader kaham dophani bagwi samung khainai hinkhe, ang nono open challenge o. Nwng Asrambari, Sabis Asrambari o mass gathering khainai pari. Nwng jodi bwrwi hinkhe, ang nono open challenge o. Asrambari o nwng, Sabis Asrambari o nwng program khainai pari. Ang nono srai srai sana muchungo. Swrai swrai sana muchungo. Nono last and first warning. Amo hai jodi bubagrani mokolni teisa muktwi khiklai kai, porinam bohut kotor wnglainai. Swrai swrai sao, porinam bohut kotor wngnai. Chini bubagra kun saya phano chwng bubagrani bwsa. Chini buphano opoman khaimani, mokolni muktwi khiklaimani, chwng siring siring khe nasik tongla. Aboni jobab TPF ma rinai. Chwng Tipra Motha, 19 dopha Tiprasa, nini thani nanai, swrai swrai kok sao, Pala Khuni Jamatia, huisar, be careful, nwng sabdan khai tongdi, tei nini bodol.